sejahtera bagi rekan-rekan semua. Ya, inilah cuaca hari ini di Padang bosku. Cuaca sangat buruk, angin kencang sekali. Semoga tidak terjadi apa-apa karena anginnya luar biasa. Burung-burung cuacanya gila ya bosku. Ya Allah, anginnya kencang sekali. Perumahan komplek terjadi pohon nipah kayak gitu, pohon anginnya dekat laut posisinya. Astaga, ya Allah. Kayak teman saudara-saudaraku, cuacanya udah hujan. Anginnya kencang. Ya Allah, anginnya pohon nipah sampai kayak gitu itu. Kalau orang Jawa itu bahasanya selewat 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 selewat.
kencang. Pohon nipah ya kayak pohon nipah bergoyang.